Halo guys, kalau MG, hello. Singkat mah. Gimana anak banyunya? Situ aja kah? Nih, lah, malah. Ini aku mau bang sih. Kita baca doa dulu, ya Allah. Ini aku di dalam kamar. Maaf ya, ini aku pakai nakbuk. Ini menurut aja guys, aku ASMR. Apa enggak ada mikrofonnya? Kelihatannya menurut aja ya. Kayak muka aku enggak kuat. Aku orang Banjarmasin. Tisu aja. Nah, suara aku, suara keluarga aku kayak gitu. Aku di atas film. Baksonya, lupa minyak. Tahun. Ini AC pula. Ini aku pakai AC ini. Segini kalau pakai AC beneran. Ini rasa juga. AC dingin, AC dingin. AC mini. Tapi itu tetap dingin. Panas kalian naik lagi kamu.
guys, soalnya aku nggak suka sayur. Udah guys, sampai sini dulu ya, bye bye. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Welcome to my YouTube channel by Iskan Nancy. Bye bye. Happy